Ikinakahandal ni Nanay Flor ang presensya nin mga balaw-bagaw na may kaninan sa pag-iisip urog na sa kasentroan kan syudad nin Legazpi. Takot kaya siya sa pwedeng gibuhon kay ni sa iya o sa iba pang persona. Matatandaan kaya ka nakalihis na si Mana sarong babayeng estudyante ang pinagbubungag asinpig para gunutan ning lalaking may kaninan sa pag-iisip sa Peñaranda Park kan syudad. Kaya naman laom niya lugod may gibuhon na lakdang ang lokal na gobyerno ngani masolusyonan ang siring na problema sa syudad. Ang mga tao man, imbis na arog kaya ng gibuhon na pagkarawan ninda ang mga, dapat ang mga aruga na tao, kinaawaan, hindi pinaglalaruan. Ako, maliit pa noon mga anak ko, sinasabihan ko na maswerte kayo, normal kayo. So, dapat pagkaraw-karawan ng mga taong may arugayan. Ang parking boy na si Tatay Saldi, maski nangani sa tinampudaan sa iyang trabaho, kinakatakot niya man giraray ang mga mapangkulog na mga balaw-bagaw na may kaninan sa pag-iisip, kaya dapat sa naman daang matawan ininin tamang madadagusan. Minsan naglalakaw-lakaw baga pa sa digdi. Naglalakaw-lakaw dyan. Siring ni Tatay Saldi as si Nanay Flor, handal man si Dre sa presensya kan mga may kaninan sa pag-iisip. Natatakot po kami kasi nung nakita namin parang hindi na safe dito maglakad-lakad kahit saan. Na kailangan po dapat na may kasama kang matanda or mas nakakataas sa'yo. Yung parang hindi ka na po safe sa mga nilalakan mo kahit saan. Sigun sa Assistant Department Head kan City Social Welfare and Development Office o CSWD o Legazpi na si Cecilia Arcilia, apwera sa pagdara sa kadlan, may iba pa sidang pigigibong lakdang ngani mahali sa tinampo ang mga balaw-bagaw na may kaninan sa pag-iisip. Siring na nakikipagkoordinar man sinda sa mga pamilya kaini. Aminado sa na si Arcilia, huli sa pagtios, kung minsan pipabayaan na sanakan mga kapamilya na magbalik sa tinampo ang mga ini. Patience mo talaga. So, saludo ako sa mga pamilyang nag-aasikaso sa mga siring kanta. Talagang, sabi ko nga, obserbaran ko ang mga families na nakaulay midigdi. Madam, suko sinda, suko. Sabi ko, please lang, asikasuho nindo kasi warang ibang matabang kaan kamo sa loob ng family. Ipamati nindo ang love, ang concern, ang gabos-bos. Day mauyam. Sa ibong kan mga pigigibong lakdang kan opisina, nagtutubod si Arcilia na ang pagkakaigwanin mental health facility sa syudad ang saro sa pinaka-epektibong paagi nga ni masolusyonan ang nasabing problema. Siguro kung matatawan yung kinakulaon ng budget na kasi bako lang yan 1,000 kasi talaga pag maintain ka yan under bagayan kan health kan DOH. So Katakod kay ini nga poda na sanan opisina sa publiko na iyon na sanan maglikay ngani daay mabiktima o makulugan nin mga may kaninan sa pag-iisip. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.